Karna mon ghun andi' èlmo, tapè ta' andi' rassa tako' ka Allah, bahaya kèya. Bahaya, bâs-talambâs. Paghun di-budina napa? Ghun bur-leburna, lebur la'-nyala'aghin orèng. Pas aromasa abâ'na lebbi bhendher tèmbhâng orèng. Ya, mon la kopa' kèng iyâ. Sufyan Ats-Tsauri lambâ' adhâbu, "Ta'awwadzu billah min fitnatil abidil jahil wa fitnatil alimil fajir, fa inna fitnatahuma fitnatun likulli maftun." Torè empèyan mènta jhâu ka Allah ghi, mènta jhâu ka Allah. Dâri partama, dâri orèng ahli ibadah kèng ta' andi' èlmo. Nèka jhubâ' nèka, ahli ibadah kèng ta' andi', rata-rata èlmo, rata-rata ibadah tertolak karena salah. Otabâ nyo'on jhâu dâri orèng alèm kèng lebur alako dhusa. Al-fajir, jahat, lako dhusa, nyo'on jhâu. Mandhâr salamet dâri nèka. Mangkana ana' kaulâ bân sampèyan ma' lè ta' dhâddhi na'-kana' sè lebur ibadah tapè budhu, pasakola. Pamondhuk. Malè tao èlmona. Sè ka'dinto. Tapè jhughân du'aaghin san la alèm ma' lè ta' dhâddhi orèng sè alèm sè jhâu dâri Allah, sehingga fajir, pendosa. Jangan, jangan seperti itu. Dan selamat, dhâddhi orèng alèm sè tako' ka Allah. Amin. Dhâddhi orèng ahli ibadah tapè sè andi' èlmo. Amin. Semoga anak-anak kita seperti itu. Amin ya rabbal alamin. Karena fitnah keduanya itu adalah fitnah dari setiap orang sè ècapo' fitnah. Mangkèn-mangkèn la paddhâng ampon, la ta' osa bahas, nèng media sosial sudah banyak terjadi. Dhâddhi para rabu, kaulâ segghut mon ato-pidato, bâ ngoca'an sapanèka, mon nyarè orèng pènter bânnya', kèng nyarè orèng bhendher malarat. Lerres? Lah nèka nyaman teppa' ka fitnana orèng alèm tapè fajir. Fitnana orèng andi' èlmo tapè jahat. Fitnana orèng andi' èlmo tapè ghi' lebur alako dhusa. Bâdâ istilah STMJ, kok. Salat terus maksiat jalan. STMJ, bânnè susu telor madu jahe. Ro kan akrono mon. Bânnè ghun akrono, akrodu, polè nga' mangkèn lep-cellep nèng. Oh, jahe pan. Oh, akongko. Kiri bâri' la akongko. Bâ ngoca' kan mon bâdâ ajâm akongko kiri bâri' bâ ngoca', rèng arajâ rè. Bânnè arajâ, è dâlem akongko.